Үтүө күнүн, күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Кыымаан түмсүү салайааччыта, төрүттээччитэ Александр Тастыгин. Үтүө күнүн! Здорово. Александр Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Майа нэһилиэгэр 10 оҕолоох Тастыгиннар дьиэ кэргэннэригэр тохсус уолунан күн сирин көрбүт. Оскуолатын бүтэрэн баран, үс үрдүк үөрэҕи, агроном, экономист, юрист идэтин баһылыыр. Кэргэнэ Наталья эмиэ юрист, Тастыгиннар биэс оҕолоохтор, үс кыыс, икки уол. Александр Тастыгин киэҥ эйгэҕэ булт диэн баран муннукка атаабыт киһинэн биллэр. Аҕата Кыымаан булчут оҕонньор үйэтин-сааһын тухары кадровай булчутунан үлэлээбит киһи буолар. Кини сырдык аатын үйэтитэн, 30 сыл анараа өттүгэр Александр булчуттар түмсүүлэрин тэрийбит. Билигин Кыымаан диэн ааттанан элбэх сүгүрүйээччилэрдээх кулууп быһыытынан биллэр. Манна түмсэр уолаттар трофейнай булдунан, спортивнай балыктааһынынан, булчут ыттар иитиитинэн дьарыктаналлар. Александр, дьоммутугар сэгибитигэр кэпсиэххэ эрэ тугу бүгүн буһарабытый? Биһиги булчуттар аһы эмиэ хатаан буһарабыт, тыаҕа аччык кыдьыбаппыт. Ол иһин бу бүгүн мин чубуку этэ буһараммын соккуой хахалыы хоккуой буһаран амсатыаҕым уонна түргэнник оҥоһуллар якутяночка салат. Бу убаһа этэ. Маны бэйэтинэн бэйэтинэн сылайдым маннык уган кэбиһэбит дьигинэ кыччатан мааны угарбыт болу түргэнник буһу эбитэ болу. Тар Александр бэйэтэ быһаҕын илдьэ сылдьар. Мен быһахпын илдьэ сылдьабын булчут киһи буоларын быһыытынан. Ол иһин хайа да түгэҥҥэ хака быһаҕа бэйэн хака киһитигэр өттүгэр баар буолуохтаах диэн туккуйдаахпын. Бу төһө өр буһуохтааҕый? Хайдах билэбитий буспут диэммит? Мантайбытын онтон бу убаһа этэ мин санаабар билиҥҥи эттэрдэ эккэ хаамма түргэнник буһар эт. Ол иһин манна бу тугун буһар кэмин манна үрдүттэн көрөн тураммыт мин санаабар баһарыахпыт. Хоркойбутуга киирэр буолла. Хоккой баһарабыт сахалыы булчуттар хоккойдарын бу быйыл бултаммыт чубуку этэ кэлэн турар. Күһүҥҥү эмис чубуку этэ. Мантайбытын дьэ көмөлөөммүт кырбыахха уонна бу хобордооххо арыыга лууктааммыт аманай эппитин хоккойдаан хырылатык. Это аҥаары мин ылыам да? Дьэ аҥаарын ыл. Бу маннык. Дьэ. Те онута Александр, бу аспытын астыы апсы кэпсэтиибитин салгыха буолла дием. Те бастан туран кимтен кииннээх, хантан хааннаах уол оҕото кэлэн турар диэнтэн хаҕалыкка, хаха киһи быһыытынан. Дьэрэ, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах уол оҕото кэлэн дьаас буһаран буркачыта турар диир булахытына. Бэйэм Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Хорообут нэһилиэгэр герой ийэ Анна Петровна Тастыгина уонна республика бастакы ытык аҕата Николай Петрович Тастыгин тохсус уолларабын. Биһи бииргэ төрөөбүт уоммут. Аха, аҕыс уол, икки кыыс. Мин буллаҕына бу семьябар, бу дьиэ кэргэҥҥэ Анна Петровна уонна Николай Петровичка тохсус оҕонон төрөөбүтүм. Аҕам үйэтин сааһын тухарынаар булдунан дьарыгырбыт киһи. Ол иһин бу аҕабыт туйаҕын хатаран диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Булт абылыҥар ыллараммын билиҥҥээҥҥэ дылы бултуу диэн. Булчут киһи били оҕото син биир хаһан эрэ хантан эрэ син биир эргийэн булчут буолар диэн кэпсээннэрэ син биир баар эбит диэн итэҕэйэбин. Тоҕо диэтэргин мин эмиэ хойукааҥҥа дылы бултаабаккабын атыыга эргиҥҥэ үлэлээбитим баҕай. Уоннаттан аҕам бу орто дойдуттан барбыт күнүгэр төрдүөн хонугар булчут киһи остуолугар бултаһа баара буолуохтаах диэннэр биһигини бииргэ төрөөбүт уолаттары барыбытын тыаҕа ыыппыттара. Бултата. Бултата. Ол аҕыс уол бултуу барбытыттан мин соҕотох эрэ бултаан кэлэммин ол төрдүөн хонукка булчуттар түмсүүлэрин кырдьаҕастара аҕа баһылыктара туран дьэ бу уойдар бырастыы гынан бу хаамай эдэр уолгут аҕатын байанын араас кыталла буоллаах бу төрдүөн хонуктаах остуолга кини эрэ тайах бултаан кэлэн туох баар бултуур, бултуур тэрилиин, туох баар ытын куһуун, атын тэрилиин барытын дьэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһи баарбытына бу уолгу туттарын диэн этэн турардаах онтола дьэ булчут буоламмын хайдах эрэ киһини кубулутан кэбиһэр эбит бу туох булт туга абылаҥа онтола булчут буоламмын урукку хобби буоллаҕына билиҥҥи кэмҥэ онтугам барыта хайдах эрэ улаатан бизнес буолан хаалла диэхпин сөп. Маны ханан көрдө холоо интэриэһинэй буолуох дии холоо эн биисигэ олобоп буоллаҕына. Наар оттон барыы, кэлии, ол бириэмэ хайда бу дьиэ кэргэҥҥиттэн ылан көрүөххэ. Дьиэ кэргэнин хайдах сыһыннаһар инникке? Мин санаабар, булчут киһи кэргэнэ хаамай кытаанах тулуурдаах буолуон наада бастакытынан. Мин кэргэним Наталья Александровна эмиэ үрдээх тулуурдаах киһи. Биһиги биэс оҕолоохпут, үс кыыстаахпын, икки уоллаахпын. Уолаттарбын бу бэйэм туйахпын баҕар хатырыктара диэммин бул сырыыларыгар эмиэ уһуйаммын бииргэ илдьэ сылдьаһатыыбын. Онон чэ улаханнык хаҥарбаппын гынан баран дьэ бириэмэтэ кэмэ кэллэҕинэ бииргэ сылдьаннар үөрэнэннэр бу мин саҕалаабыт мин үлэлээбит үлэбин салҕыахтара диэн баҕа санаалаахпын кистэлэҥ онон эрэнэ уонна кэтээ көрөбүн эрэ. Кэргэним бэйэбин кытта эмиэ тэҥҥэ сылдьыһар, балыктыыр, бултуурун даже сөбүлүүр. Бу быйылгы сылга горнай булка басаһырытта сыыһа халты тутан хаата истибэккэ чубукуну сыыһатан билиҥҥэҥэ ылла харахпын симтэхпинэ бу чубуку бу турар диэн туохтуур хомойор ол иһин чэ эһиилги сылгы хайаан даҕаны хайаҕа бараммын өссө биирдэ дьаммын бу хайа булдугар сүрэхтэниэм диэн баҕа санаалаах. Олус ону интэриэһинэй баҕа холобур эн сөбүлүүр дьыалаҕын бу дьиэ кэргэниҥ өйүүрэ диэн туох манна манна мин санаабар тон ыал аҕа баһылыга сүбэлиэхтээх уонна бу семьяҕа бу үлэ уонна бу мантан хамнастанаммыт хаччаланаммыт тэринэн олорорбутун диэн дьиэ кэргэн бары өйдүөхтээхтэр. Оччоҕуна биирдэ эрэ табыллар үлэ. Тыа үлэтэ, булт үлэтэ сүрдээх ыарахан. Сүрдээх ити этэргэ дылы кэлиилээх, барыылаах бэйэм Кавказтан бултаан кэллим. Хайа булчуттарын пятерка диэн биэс хайаҕа бултанар бултарын барытын бултааммын наҕараадалан кэллим. Клуб горного охотника России тугар биэчэригэр сылдьаммын. Бу манна бартыгар бу кэргэттерим, оҕолорум өйөөннөр, өйдөөннөр бириэмэтигэр көмөлөһөннөр бу ситиһиини ситистим диэхпин баҕарабын. Онон билигин даҕаны иннибитигэр бу биһиги дьиэ кэргэҥҥэ бу биһи үлэлиэхтээх булка укпут аҕалара мин холобура эһээм аҕам үлэлээбит үлэлэрэ буолла уруккаттан ол мин суолларын хатараммын үлэлээммин мин кэннибиттэн оҕолорбор хаалыа диэммин баҕа санаалаахпын. Олус үчүгэй буолла дии. Дьэ онтон аспытыга киирдэххинэ, дьэ бу эппитин кырбаатыбыт. Уурдубут. Аны туран бу манна арыыбытын кутарбыт буолуо, дьэрэ кутарам итиигиттэн чугас турар киһи. Уурдубут эппитин уҥуохпутун пока туспа уурабыт. Уонна ити буһа түспүтүн кэнниттэн хортуоппуйбутун уонна лукпутун быһыахпыт. Кэннэрин де. Бу маны төһө күүстээх уокка туруорабыный? Маны бастакы хырыыга улахан күүстээх уокка туруоруохха наада. Күүскэ буспутун кэнниттэн буһан истэҕинэ бу хортуоппуйбутун эбиэхпит уонна бу лукпутун билигин баһаммыт кутан кэбиэххэ. Билигин буоллаҕына бу туохпут баһабыт этин кыратык кычыта түһүөххэ. Убаһа этэ наһалаата. Бу начаас буһар буоллаа дии. Дигинэ убаһа этэ түргэнник буһар. Оттон манна холобур те бу эн бу нючел така полевая кухня буоллаа дии. Туохха бу маннык тыаҕа сылдьан буһараҕа буоллаа. Тыаҕа сылдьаммыт оттон хайа баҕарар булчут бэйэтин аһан хатаан буһарынар буолуохтаах. Бултаабыт булкун, сөпкө астааҥҥын, сөпкө буһараҥҥын, бэйэҕин кытта сылдьар холобуру булчуттаргын, доҕотторгун аһатарга өрүүтүн бэлэм буолуоххун наада. Ол иһин холобур бу чубуку этэ эмиэ улахан туох даҕаны киһи соһуйар ураты буһарыыта нааны туһук. Улахан соҕус уокка күүскэ буһаран бараан этэ буоллаҕа дии Ол ону амтаны сүтэрбэт гына улаханнык приправанан, оннук маннык атын этинэн тугунан амтанынан буккуйбакка бэйэтин этин амтанын хаалларыах наада. Били нууччалар этэллэрин курдук үчүгэй эти тугунан даҕаны киһи буорта гыммат. Оннук этэ даҕаны. Ити этэн хартын ити Кавказ хайаларыгар сылдьан кэллим диэн. Аны ити биэс биэс хайаҕа биэс кыылы бултааһын диэн. Дьэ туох кыылла киирэллэр эбиттэрий? Горная пятерка диэҥҥэ биһиги Хакабыт сирэ чубукута киирэр. Уонна Кавказ хайаларыттан Дагестанскай тур, Среднекавказскай тур, Кубанскай тур уонна биир хаамай бу биһиги туохпа курдук диэххэ бүүчээмэ курдук. Аха, кыра чубукулаахтар хайаҕа билигин ол кыһыл кинигэ киирэн турар. Ол онтуйбут бу Осетияҕа уонна бу туохха Карачаево-Черкесияҕа бар. Бултанар. Бултанар чубуку. Отой инне холобур ити биэс эппикитин эн ааҕар хаамыгара ханнык бултанар кыыла ханнык эбит? Кавказ хайалара барыта үрдүктэр. Миэхэ бу сылдьыбыт бу Кубанскай тур ыарахан диэхпин сөп этэ. Онтугам буллаҕына бүтэһик сырыыбар Дагестанскай турга Дагестаҥҥа баран бултаабытым. Үс тыһыынча миэтэрэ курдукка үөһэ таххан бараммыт суукка аҥара курдук кэтэһэммит сэттэ чаас курдук кэтэһэммит чубукаларбыт төптөрү хаһан атын хайаттан кэлэллэрин кэтэһэммит ол ол хаамай кэтэһиилээх уонна ыарахан булт буолбут этэ. Оннааҕылы бултары оттон арыый бэйэбит бэлэмнээх буоламмыт онно манна боруобуна бултуу сылдьар тиийбит кэмик буолан арыый чэпчэкитик аһатыбыт. Тэ майгыныыр оҕус эбит. Майгыныыр оҕус уонна оттон били физическэй подготовка наада хайаҕа тахсыаххын наада, хаамыаххын наада бөхтүк. Онтон түбэспит түгэҥҥэ сыыһа-халты ытымыаххын наада. Ыксаабакка диye. Ыксаабакка. Ото холобур ити этин хартын еще барык физическэй бэлэмнээх булуохха наада. Физическэй бэлэмин буллаҕын. Эйне туққа хатар эйне. Физическэй бэлэмин диэн онтон бэйэн сааҕын тэпкин хүгэҥҥин холобура ол иккилии тыһыынчалаах үрдүктээх хайаҕа тахсыаххын наада. Аны туран бултаан бараҥын ол булкун аны төптөрү киллэриэххин наада. Били ама төһө даҕаны били турист буолбутун иһин иһин биир бэйэн бииргэ сылдьар дьоҥҥун ол бултата сылдьар дьоҥҥор көмөлөһөҥҥүн иһин биир эккин, муоскун, тириигин, трофейгин барытын сүксэн көтөхтөн киирэр. Ол буолар. Физическэй бэлэм диэн. Онтон бу биһиэхэ саха сиригэр бултуур дьоҥҥо үксүлэригэр ити хайаҕа тахааһына уонна туга кыайтарбат. Тулуур тымныы бириэмэтигэр эбэтэр сайын итии бириэмэҕэ. Иккиттэн биирэ диэ. Иккиттэн биирэ интигэтэ кыайтарбат. Хортуоппуйбутун баһан бэлэмнээн кэбиһиэххэ. Ото бу луукпун кута бар ити луугу аҥаар кытыйты хөптө. Хөп буолуоҕа. Бу булаан наһаа бөх приправаны кута хатаамыкка наада. Ото бу луук диэн онтон амтан кыра амтан биэрэригэр амтан биэрэригэр аппетит көтөҕөрүгэр аһыы ас оттон аппетит көтөҕөр Онто да хаамай минньигэс эттиэн ааҕабын мин бу хака хэригэр бултанар эттэртэн хаамай минньигэстэрэ мин элбэх эти боруобалаабыт киһиэхэ чубука диэн ааҕабын. Хаамай минньигэс. Минньигэстэрэ уонна хаамай энергия биэрэллэр диэхпин ыкпатым буолар. Онто ити бу Кавказ хайаларыгар сылдьан кухняларын боруобалаатаан диэн. Ту анараа булчуттар тугу иһииллэр эбиттэрий? Мин эмиэ тугу эрэ атыннык иһииллэрэ буолуо, тугу эрэ атыннык буһараллара буолуо диэммин кэтээн көрдүм. Үксүгэр бэйэбит курдук бултаабыт бултарын сибиэһэйдии сииллэр. Биһи курдук маннык маннык ыланнар эмиэ оттон Эмиэ маннык курдук ыланнар. Тэҥҥэ буһараннар. Дьэ, буолуон аһарга Түргэнник буһарыгар ордук буолар. Маннык маннык кырама улаабаппыт диин. Кыратык бу авиа хөп буолуо. Араската били бу картофель түдүк буһун надо. Блин, это жари буолла. Манны кыратык бууту көтөн биэр. Эппитим курдук үчүгэй эти туох даҕаны приправанан атын амтанынан буорту гыммаккын. Ол иһин хапахтаан кэтээн буһарын хайыаххана да кэтэһиэххэ эппит буста буолуо дии саныыбыт да көрүөххэ наада. Күндү доҕоттор, биһи булааны бу чубукубут эбитин ыһаарылыы хортуоппуй кытта уурдубут. Онно тэҥэ булааны бу убаһабыт этэ бэлэм буолан эрэр. Билин кыракый тохтобул кэнниттэн хайаатар даҕаны салгыы астыкпыт. Кылгас тохтобут номну бүтэ оҕуста, биһиэхэ көрөгө курдугута аспыт ньиргийэ буһара турар. Бу убаһабыт этэ буруо, буруо тара. Бу маннык буоллаҕына дьэ көрөгө курдук олус минньигэс үчүгэй маны биһи буоллаҕына кыратык тустаан биэрэххэ. Туста Мен биир биир үксүн туустаах аһыыбын. Ол иһин кыдьык не досолить лучше. Чубуку өтө өрүүтүн минньигэс, онон хайдах даҕаны буортугуммар гынар кыахпыт суох. Маны кырдың маны кычытан биэрэхэ, наһаа улахан тура. Тээрэ манны кыныха. Билигин салааппытыгар киириэххэ дии. Салааппытыгар киириэххэ, салааппыт Якутяночка диэн убаһа этиттэн, оҕурсуттан, ымыыттан уонна бу репчатый луктан төһө кыалларынан били хинньигэс гына турбочку быһаһаатыахха наада. Уһун синньигэс гына. Аха. Уонна оттон эппитин эмиэ быһахпыт хаҕылыкка. Дьэ отон асты ыстыбыт кэпсэтиибитин салгыы була дьэ. Маны ыйытыылаахпын. Холобур дьэ бу сир сиргэ сылдьан дьон бэйэни кытта кэпсэтэн арааһынай да бу хайын кыһын сылдьыбыт киһи буоларын быһыытынан дьэ. Киһинник ыраах барар булка хайдах тэриниэхтээҕи уонна тугу көрөн бу ылыахтааҕый? Бу мэхнехпа биирни көрөөччүлэрдэн интириэһиргии олорор булуктаахтар. Ол туһа. Холобур, бу эн 2000 үһэ хайаҕа тахыга 2000 метр үһэ да онно халтахан хоноҕун онно дьэ хайдах бу бачыҥка спальный мешок туох хайдах наадатын балаакка гин. Обычно мин хайаҕа бултуу таххарбар күнүс үс чаас кыллып бултаабатым даҕаны аллара сразу төннөбүт. Тойыгын үстэн киэһэ бултаатаххына хаһан даҕаны үспэйдээҥин таҥнары киирэҥҥин хараҥа былдьаппаккаҕын түспэккин. Ол иһин эрдэ күн тахаатын кытта эрдэ тураммын 5-6 чааска күһүн эрдэ бэлэмнэнэбин. Уонна 6 чаастан уже барыахтаах точкабар тиийэммин примерно бэһээ холобура эрдэ киирэммин киэһэ өттүгэр разведкаламмын бу сиргэ хастан кэлиэхтээхпин манна ханан чубуку баар эбит диэн бэлэмнээбит сирбэр хасыар эрдэ алтаҕа сэттэҕэ уже баар буолуохтаах. Онно диэ. Онтон дьэ кэтээҥҥин, бэлэмнэнэҥҥин, хайдах былааннаах бултуургун дьэ ол күн былаанныахтааххын. Бэйэҕин кытта илдьэ сылдьар таҥаһын обязательно мин санаабар бастакы хаҥады сылдьар булчуттарга сүбэлиэххэ наада эрдэттэн ардахтан көмүскүүр, сииктэн көмүскүүр лошёвка обязательно наада. Сылаас чэйдээх тиэримэс биирдэ иккитэ чэй иһэргэ кыра закуска үчүгэйдик ыраахтан көрөргө бинокллар онтон бэйэн өтө үөрэммит карабинын желательно оптикалааҕа үчүгэй тоҕо диэтэгин хайа булда ыраахтан тыгынар ирдэниллэр оннотон билиҥҥи аныгыскы аныгы үйэҕэ билигин хайа булдугар сылдьарга араһаны үчүгэй билигин көмө тэрил боҕото бар дальномер тепловизор ночное видение диэби курдук араһанай билигин аныгы аныгы булчукка хөп түбэһэр тэрил оборудование наһаа элбэх ону барытын бу бэйэн холгор хөп түбэһэр бэйэн булкор хөп түбэһэр гына барытын бэйэҕин кытта дьаһайыахха наада. Кыра рюкзак, холобура, бэйэҥ холгор хөп түбэһэр. Бултаатаххына сүгэн киирэргэр туспа эмиэ куул, мөһөөччүк, рюкзак хайаан даҕаны ирдэниллэр. Тоҕо диэтэргин бултаан бараҥын ол бултаабыт эккин хайаан даҕаны сүгэн киллэрэҥҥин бу дьиэҕэр уоккар тиэрдэргэр эккин буорту гынымыахха наада. Ол иһин сезонуттан көрөҥҥүн дьэ ол этин ону буортукуммакка дьэр тэрилин барыта бэлэм буолуохтаах. Паняга бар буолуон сөп үчүгэй, чэпчэки ыйааһыннаах, улахан объемнаах рюкзак. Билигин билиҥҥи олоххо араас көрүҥ рюкзак барыта бар. Бэйэҥ карабиҥҥын кытта тэҥҥэ үгэһэ дьэр рюкзактар бааллар. Аныгы көрүҥнээх үчүгэй баҕайы. Оннуттан тиэппитим курдук ардахха, сирдиккэ түбэстэххинэ онно баттаппаккына, инчэйбэккинэ дождевик, күһүн эрдэ сылдьар буоллахына, оннуттан кыһыннары сылдьар буоллахына маскировочнай халаат. Биһиги бултуур сирдэрбит хойут баҕайы сирэ куурар, наар үрэхтэр мэһэйдииллэр. Ол иһин биһиги хойут хаар түспүтүн кэннэ кэлэбит. Ол иһин биһи үксүгэр маскировочнай халаат илдьэ сылдьабыт. Маҕан дьүһүннээх. Маҕан дьүһүннээх. Маҕан дьүһүннээх, аха. Оннуктаах буолуохха наада. Кылга чугас киирэн бултуоххун баҕарар буоллаххына. Оны тэтэппитим курдук биирдэ иккитэ аһыыр хайаан даҕаны өйүөлээх, ыһыктаах буолуохтаах. Сылаас чэйдээх. Ото дьэ бу ыһыкка киириэххэ диэн биирдэ иккитэ аһыырга диэн холобур эн тугу дьэ киирээччиккиний? Боросойдук эттэххэ. Мин боросойду эттэхпинэ килиэптээх арыы, туора минньигэс кэмпиэт, шоколад эбэтэр били түргэнник энергия биэрэр. Ото мин бу хаһан биирдэ манна манна хаарскаҕа көрбүтүм. Били чубукуо сылдьаллар этэ, табаһы туолуктар этэ. Көдөҕө таҥастар били табанан тигиллибит, боростой хоһус таҥастаах буну былыргы маннык карабинна сылдьаллар. Оны аһаҕас планканан сылдьаллар. Дэнник уолаттар хайдах аталлар эти? Бэйэм эт хараххынан көрдөҕүҥ дии. Хайдах сылдьаллар Ытар киһи туспа буолар төрүөҕүттэн. Ити ийэдиттэн төрүөҕүгэр карибиннаах төрөөбүт дьоннор диэн оннук хоту дойду уоттарын этэллэрэ буолу табаһыт уоттары биһиги ити оптикалына оптикалына 600 метр атабылахпына кинилэр боевой искыһыынан эбэтэ боростуой искыһыынан 600 метр открыта планканан табаллар. Оны бэйэм харахпынан бөхтүк көрбүт киһибин. Уонна кырдьык бу хоту дойду стада уолаттара күн аайы. Туттар тэриллэрэ оннуттан илиилэрин били продолжениета халхааһына диэххэ наада. Кинилэр үрдээн хаанатан тутталлар, ыталлар. Оннуттан ити биһиги астыыр кыылларбытын, чубукуларбытын көрүөх бэтэрээттигэр аҕыйах мүтүннэн астыыллар. Кыыл ытыытыгар урут сылдьар эрдэхпинэ ахсыс класс уола Дима диэн уол үс аҥаар мүнүүтүнэн сыалай табаны билэн бултуу кэллэхпинэ урут приз турар этим. Ким бастакы хүлэмтэрбит киһиэхэ, түргэнник хүлэмтэрбит киһиэхэ приз диэн турар этибит. Ол призпытын Nokia телефону ол ахсыс класс оҕото үс аҥаар мүнүүтүнэн хүлэн ол бириһи ылан турарда. Ол иһин хоту дьонун кытта биһиги кэнники кэлбит булчуттар тэннэһиэхпит ыраах. Биир ол иһин кинилэртэн биһиги көрүммүт, бииргэ сылдьыһаммыт, үөрэнэрбит үннэргэ өлбөх. Хаһан даҕаны барытын биллим диэн улаханнык хаҥарыммыта да кинилэр холобура олорор олохторо, туттар тэриллэрэ барыта ити биһиги хаҥады үөрэнэ сатыыр сылдьар дьон кудук буолан таххыбыт хороҕор. Киһи хороҕор соһуйар кыбыстар даҕаны. Онтон холобур ити эттиҥ дьэ холобур ити хасыарда алтаҕа барабын онно үс кылы бултаабатахпын төттөрү кэлэбин диэн. Инникке холобур арай манна хаалар түгэҥҥэр дэ бу маннык ньуччал таха психология выживания диэн бар дии. Арааһына маннык туохха түбэстэххинэ, моһолго түбэстэххинэ дуу, мунар түгэҥҥэр дуу, или туоххуна өлөрөҥҥүн бу хайаҕа хаалар түгэҥҥэр. Оннуктар эми көрсө сыртаҕыҥ диэ. Онно дьэ киһи хайдах бэйэтин хомунуохтааҕый уонна хайдах бастыгытын бэйэтин маннык дьылайдыныахтааҕый, хайдах туттунуохтааҕый, хаптыахтааҕый? Хайа булда хаһан баҕарар олох үөйбэтэх, ханаабатах өттүгүттэн эргийэн таххын сөп. Мин холобура Муомаҕа бастакы чубукуларбын бултуурум саҕана эмиэ табаһыт табаарыстарбын кытта бултуу сылдьаммын хайа хаара быстан биир табаһыт уолбут хаараныга хаалбыта. Ону батыһан испит уол хаар быстан ол киһитин хатаан орообокко түүннэри биһиэхэ кэлэн тыллаан биһи табанан тиийэммит ол уолу орообуппут. Дьэ онно баар этэ киһи тыыннаах хаалар уонна тулуурдаах буолар ити туоххуттан айылҕаҕыттан эбит диэн. Бу хаар анныгар түөрт чааһы быһа ыппыт уол тыыннаах хаалбыта. Илиитэ-атаҕа үлүйэн инбэлиит буолуохтаабыта гынан баран бу кини ол күҥҥэ өлөр быата тардыбакка уоннаттан бу бэйэтэ хаарыныгар ыһытан бэйэтин бэйэтигэр туох биэрэр настрой биэрэр бу түгэнтэн мин тыыннаах хаалыахтаахпын диэн кэнники бэйэтэ үрдүнэн баран иһэн кэпсээхтиир киһи ис туруга санаата уоннаттан бу түбэлтэттэн хайаан даҕаны мин тыыннаах тахсыахтаахпын диэн күүстээх санаалаах буоллаххына уонна бэйэҕиҥ ис санааҕынан кыанар буоллаххына биирдэ биирдэ эрэ манныкка тыыннаах дьиэхэ. Киһи ис туруга диэн. Ис туруга. Бэйэҥ оччоҕуна бэйэм бэйэҕэр хайдах андаҕар биэрэҕин, ол хаарыныгар хатаҥын дуу, ханнара хатаҥын дии, ол куттан тутулуктаах диэн. Бу холо бэйэҕин ыһыктан кэстэххинэ онно да хаалан халыахына. Хаалан халаҕын. Инник диэн тураармыт биһэтэ салааппытыгар киириэххэ. Манна буоллаҕына биһи оҕурсуубутун, сымыыппытын, барытын быстыбыт. Бутун эппитин быстыбыт диэн. Дьэ, манна майонезпытын эбэбит. Ложкабыт повар эбит. Уонна дьэ маны буккуйабыт. Майонезпыт арыый аҕайа хоостуу. Дьэ, дьэ, эбэн биэриэхпит. Дьэ, онно маны буккуйабыт. Ата бу якутяночка халааттан тон норуоккатын эпикелытын сиэбэтэх киһи диэн Туох буолуо бары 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 бырааһынньыкпыт бастакы халаата якутяночка диэн эттэхпинэ сыспатым буолуо. Ол иһин мин бу хаама сөбүлүүр салаатым. Мин кэргэним аны хатыыр да хатыыр. Уонна хаама сөбүлүүр салааппын кини туох баар үчүгэй остуолга доҕотторум булчуттар кэллэхтэринэ бу остуол биһиэхэ бастакы салаат буолар. Олус диэн бэрт минньигэс. Билин кыракый тохтобул кэнниттэн хайаатар даҕаны салгыы астыкпыт. Маарын ыйтыхым маарбытын холуур ити шотыгытан харпытын биһи бу дьону илдьэ барабыттан бултата. Дети көҥүлэ суут сокуон өттө хайдаҕайына. Аныгы сокуон хараҕынан сүрдээҕин билигин өлбөх хаҥай ирдэбиллэр киирдилэр. Манна барытыгар бултуу бараргар туох баар көҥүлүн, эйигин сопровождайдыыр докумуонун, техникан барыта онно эппиэттэһэр буолуохтаах. Билигин техникаттан бултуур көҥүллэммэт. Ол аата эн бултуур сиргэ ыллы массыынанан айаннаан тиийэн бараҥҥын түһэҥҥин хатыыһы дьаҥын бултуохтааххын, эбэтэр ытынан. Билигин саҥа сокуонунан ночной видениенан, тепловизорынан бултанар эмиэ бобуу буолла. Хотя хайа эрэ бириэмэ эмиэ көҥүлэнэн ылбыта. Ол иһин дьону бултатар, дьону булка аҕалан тэрийэр булахына эйин кытта обязательно бэйэн ааккар эбэтэр бултатар киһин аата лицензиялаах буолуохтааххын. Киһин бултаан бүтэн баран барарыгар ол лицензиятын квитанциятын быһан ылаҥҥын бэйэтин кытта биэрэҥҥин илдьэ барыахтаах чуучалатын, төбөтүн, муоһун, тириитин ол онно барытын ветеринарнай справка ылаҥҥын уонна көтөхтөөх сиригэр дылы ол айанныыр докумуонун барытын толорон ыытыахтааххын. Олох хардыытыгар сөп түбэһэҥҥин бу күн аайы уларыйа турар сокуоҥҥа ити саа да киэнигэр буоллун, көҥүл да өттүгэр барытыгар тэҥҥэ информацияны туох баар булка сөп түбэһэр кумаҕаны барытын хомунан бэйэҕин кытта дьаһайыахтааххын. Онтон ити туох түтүө киириэхэ кыратык маны бу ньуччулуу эттэххинэ медицина түтүө диэхэ медицина түтүө киирдэххинэ холобур ити биһи бары бэккэ диэн билэ бу эһэ сыата өлүүттэн көмүскүүр диэн оттон дьэ холобур эһи бу элбэх булка сылдьыбыт дьон элбэҕи истибит элбэҕи көрбүт буолуохтаахха дьону өссө туох баар эникке диэн бу кыылтан эмтэнии диэн буола буола Биһиги бу олорор эргибит хайаҕа сылдьан бултуур бултуур хайаларбытыгар ынырык күүстээх эмтэр бааллар. От эмтэр. Ол же бултаабын булпутугар холобура ити бүүчээн ыыта да буоллун, таба пантыыта да буоллун, эһэ сыата да буоллун, эһэ үөһэ да буоллун, бу сүрдээх күүстээх билиҥҥи бириэмэҕэ ирдэниллэр холобура Азия дойдутуттан сүрдээҕин бу эми көрдөөннөр сүрдээҕин кэлэллэр уонна сүрдээх билин спороһунан туттуллар эмтэр. Ол иһин ини барытын тон хөпкө туһанаан, хөпкө эм оҥороон бу эпидемия коронавирус бириэмэтигэр мин холобура кэргэним эһэ ыһыытын хөпкө уулларан, хөпкө туттан ынырык элбэх киһи махталын ылла. Тоҕо диэтэтигин бу коронавирус бириэмэтигэр эһэ сыата, тас сыата, ити холобура баһаарга майбыт дьоннор, үлүйбүт дьоннор, бу бааһырбыт баас ырыта буолбут дьоннорго бу эһэ тас сыатын сыата үрдээн күүскэ көмөлөһөр. Онтон ис сыата буоллаҕына ити бу коронавирус бириэмэтэ өтө буолбут дьоҥҥо тыыннарын бопторор дьоҥҥо бу үрдээх өлбөх киһини быһаата диэхпин наада. Онтон ити бүүчээммит ыыта, табабыт пантыыта уруок уруккаттан биллэр. Бу үрдээх күүстээх эмтэр туохха барытыгар туттуллар, косметология туттуллар, эмкэ туттуллар. Билигин ити соҕуруу Кореялар да буоллуннар, кытайдар да буоллуннар. Бу биһиги бултуур тохпут эппит, ити пантыыбыт, ыыбыт үрдээх спорһонон туттуллар. Туттуллар диэн. Ото холобур биһиэхэ то маннык бириэмэ кэлиэ ду биһиэхэ холобур инник кудугунан дьарыгырар дьоннор. Бу кэнники кэмҥэ биһиги бүүчээн ыытын баат оҥорорго үөрэннибит, крем оҥорорго үөрэннибит. Бу биһиги бэйэбит тэрилтэбит иһинэн бэйэбит тэҥҥэ үллэһэ дьэр уолаттарбыт бу Амурскай, Алтайскай кырага бараннар уже бу бүүчээн ыытынан, таба пантыытынан уже кремнэр оҥорор буоллулар, бааттар оҥорор буоллулар. Бу омолаживающай уна холобура киһи сирэйин, тириитин кырытынарбат кремнэри кытта оҥорор буоллулар. Ол иһин бу түгэнинэн туһанан бу маннык дьарыгынан хөпкө туһанан бу бэйэбит республикабыт иһигэр кыра үбү хаччыны киллэрэргэ бу кыра тэттик тэрилтэлэр үлэлээн эрэллэртэн биһиги эмиэ киэн туттуохтаахпыт ону туһаныахтаахпыт дьаһаны олохтоохтор. Биһиги бэппит буолла дии онно холобур аттыбытыгар да хаама сылдьары үрдүнэн аннынан хаама сылдьаммыт бэйэбит атын сэрэйбэххэ да сылдьарбыт диэн буолар бу. Ити бу граница хаҕа сырдааны сүрдээҕин ити Кореяттан, Кытайтан омук боҕото кэлэр этэ. Уонна балыктыыллар, хайаҕа сылдьаһаллар. Уонна дьэ биһи офторбутун сүрдээн күүскэ билэллэр. Бу ынырык күүстээх от үрдүнэн эһиги туттубаккаҕыт эмкитин бэйэҕит үрдүттэн кэһэ сылдьар Дьэ уонна ол биһиги били сылдьыбыт суолбут кытыытыгар үүммүт оппутун барытын хомуйаннар куулунан мөһөөччүгүнэн дьиэлэригэр дьэ бараллар. Ити бар дии. Биһи улааны билбэппит. Ону холобур биһини баһыйарбыт буоллар, биһи даҕаны ото туһа таһар Биһи даҕаны ол технологияны сөпкө туһанаммыт хотя бу бу бэйэбит олохтоох дьоннор бу эн Тулалыыр эргиэҕэ баар туох баар халгынын, ити этин, ити балыгын эйиэхэ эмэрэ буолар. Тыынар халгынын бу барыта хаамыы ыраас уонна бэйэҕэр быһахаларга бэйэбитин хөп түбэһэрэ. Бу оппутун хөпкө ылан туһаныаххайын, бу эппитин хөпкө буламмыт астааммыт астыаххайын, астаныаххайын, ити уубутун хөпкө туттаммыт эм оҥостон иһиэххэйин барыта туһалаах. Онтон маннык тем вопросы хайдах қойрудугун дьэ эн олоххор бу бултуурун тухары бэйэҥ бултаабыккар да хаам улахан чубуку туох буолары хайдах чубуку буолары хайдах быһаараллар бу улахан чубуку диэн кырдьаҕас чубуку диэн холобур муоһуттан Чубукуларбыт биһиэхэ бу хаха иһигэр 4-5 көрүҥ арахсар. Мин билэрбинэн канаман бу биһиги республикабыт ити бэйэҕит билэргит курдук сүрдээх улахан. Мин быйыл бу эбээ Мытантайга былырыын иллэрээ аһылһырыттым. Ол онно табаарыһым Колесов Альберт табата сылдьар территорията 18 тыһыынча. Онтон Чечня бары хуга 15 эрэ тыһыынча. Кини табата сылдьар территинээҕэр бу сыалай республика хире болан тақыр, кып-кыра. Ол иһин бұл тугар территориятыгар билигиҥҥи бириэмэҕэ хаҥа хокуонунан өлбөх территория чаһанай угодья буолла. Миханаабыр бу саамай туох бириэмэ. Хөптөөх баһары дьаһаныбын хаһайнаах сир хаһан баҕара бэрэдэктээх буолар, кыыла сүөлэ өлбөх буолар. Онтон сылдьарга туох баар хөптөөх дьиэ-уот, холобура тэрээһин кыыла өлбөх буолар, холобура туустууллар, эбии аһаталлар, бөрөтүн ыталлар, эһэтин ыталлар. Оччоҕуна онно кыыл өлбөх буолар. Ол иһин мин санаабар бу билиҥҥи олоххо чааһынай охотугуодьалар бөхтөрүн үксүөхтэрин наада дии саныыбын. Ол иһин ити чааһынай хаһаайыстыбалар бэйэлэрин территорияларыгар кыылы-һугулу үчүгэйдик көрөннөр, холобура үчүгэй трофейдары эбии хатаннар, холобура ити соҕуруу дойдуга сылдьаммын көрөбүн дии. Специальнай добавка эбэннэр трофейнаһын улаатыннара сатыыллар кыыл киэн. Муостара арааһына үчүгэй, үрдүк, киэҥ уонна богатый буолар. Мин бэйэм оттон бултаабыт булдум хаамай үчүгэй трофейнайым Өймөкөөн оройуонугар буолар, Сунтаар үрэҕэр 2019 сыллаахха метр метр 3 сантиметр да бултаан турабын. Муоха да? Муоха, чубуку муоха. Улахан буолар. Улахан буолар. Чубуку муоха аны туран хайдах сиргэ сылдьарыттан уонна хайытыттан эмиэ тулуктаах. Холобура ити быйыл Булуҥ оройуонугар баран бултаан кэллибит. Кини чубукута хайата арый били туох хайалар. Намаһах хайалар диэххэ сөп уонна буоллаҕына улахан тааһа уохтар. Хытыыры хайалар. Ол иһин кинилэр чубукулара туга развала бынык киэҥ буолар. Онтон булааны бу Өймөкөөн, Сунтаар диэки кыраас хайалаах сиргэ тиийдэххинэ, ол чубукулар хайалар тохторун муостан развала нооборут кыраас буолар. Эриллэҕэс Эриллэҕэһэ кыарыыр эбэтэр улаатар. Ити олорор сириттэн уонна били хайатын кыараҕаһыттан онтон тутулуктаах дии саныыбын мин. Онтон бу Кавказка сылдьаммын, бултуу сылдьаммын көрдөхпүнэ, эмиэ оннук же туох баар эбит, система баар эбит. Кыараҕас хайалаах чубукутун муоһа холобура арыый арытвала киэҥ буолар. Онтон кыараҕас туохтаах кэлин обуру наһаа да көргүлүөнэй буолар эбит. Төптөрү кэлэр эбит. Ол иһин киэҥ хайа уонна кыараҕас хайа бу олохтоох булка иһин биир туга муоһун улаатарыгар трофейнаһын тугар көрүҥэр биэрэр эбит. Дьэ онон инник диэн тураммыт биһиэхэ бу трофейнай чубукубут этэ бэлэм буолла. Тумандыкабытын аргый хотороммут амсайыга буолла дии. Дьэ туохпут. Эн аманы бэйэҕэр уурун. Эмис чубуку этиттэн. Хортуосканы бэҕэ хиэбитим дьэ таба чубуку этин хиэбэтэх киһи этиттэн маннык ууруна түһүөххэ. Дьэ миэхэ эмиэ кыратык амсайарга уур. Мин күн аайы чубуку этин сии сылдьар киһибин. Абыраммыт. Хортуоппуйута миэхэ элбэхтуур. Хата хортуоппуй хиэбэтэҕим ыраатта дии. Хортуоппуй хиэбэтэҕим ыраатта диэбит курдук. Дьэ. Дьэ. Уоннаттан кытыытыгар салааппытыттан дии. Салааппытыттан эбэн биэриэххэ. Бэйэҕэр уурун. Убаһа этиттэн якутяночка салат яп болу. Дьэ уонна амсайыы. Чубук этин дьэ. Дьаар саарга атырбыт чубукубут этин аммынайын боробулан көр. Уонна туох атаннаах эбитий диэҥин баһаараңын бу телевизорынан көрөөччүлэргэ туох амтаннааҕай? Туох түөх маннык кыдарым Эмиэ да хымнаҕас баҕай ха. Били ынах кэлэ кырааны хоҕос буолар диим. Хымнаҕас соҕус. Ну хатан эбии мынык сыалаах курдук хадара. Да. Иһигэр. Иһигэр хадара мынык амтаны дуу диэххэ дуу иһигэр туох эрэ баар курдук дии. Аха. Бу күһүҥҥү чубукута, атыыр чубукута олин сүрдээҕэ мис буолуо. Били этин быһыгар сыалаах эт диэбиттэрэ бу чубукета буолуон сөп. Хадда манык эт амтана кэлэр. Ол кэлэ хаддар манык күүскэ саатаххана били сыа маннык туар маннык быһыгар бар курдук. Быһыгар бар курдук. Оны то Якутяночка салааппыт. Бэйэбит ханнааҕы убаһа этэ? Бэйэм дойдум бэйэ Хаҥалас убаһатын этэ. Хака иһигэр бултанар бултан хин элбэх аты амсайан көрөбүн. Уонна бу чубуку этигэр тэннэһэр бу мин бултаабыт олоҕум тухары минньигэс эти көсөлүк. Оны чэйбит. Дьара онно чэйдэ амсайан көрүөххайын таежный чэй, таежный чэй. Манна шиповник, багульник, уонна минньигэс отоннор араастарыттан оһолу бу таежный чэй. Маннык чэйгэ туох даҕаны саахар даҕаны эбии туох даҕаны. Туох даҕаны наада. Олох. Олох тыаҕа сылдьар. Харахты харахты хинтэн даҕаны олох тыа быһыгар сылдьар курдук буолаллар. Онтон биэриибит түмүгэр бэйэҥ бу дьоҥҥор сэргэҕэр, эй билбит дьоҥҥо, оннуттан бу сахабыт сирин булчуттарыгар баҕа санааҕын. Эһиги дьиэҕитигэр оккутугар өрүү, үөрүү, дьол бар буоллун дьиэҕит иһэ элбэх оҕо хаҥатынан дуорайдын. Быйыл биһиги сылбыт ыал сыла, дьиэ кэргэн сыла, ол иһин барыгытыгар доруобуйаны, дьолу уоннаттан чугас дьонноргут өрүү эһигини өйдүү, өйүү сырыттыннар, барыгытыгар дьолу саргыны. Онотон биэриибит түмүгэр этиэхпитин баҕарабыт. Бу кэлбит сыл барыгытыгар байанайдаах буолун, онтон олоххутугар өрүү ситиһии эрэ аргыстаах буолун. Минньигэстик аһаан.